Burung merak jantan memiliki ekor yang indah dan berwarna-warni. Tetapi tahukah kamu bahwa ekor tersebut sebenarnya bukan ekor sungguhan? Itu adalah train atau bulu penutup ekor yang bisa mencapai 60% dari panjang tubuhnya. Saat musim kawin, merak jantan akan mengembangkan bulu-bulu ini dan menggoyangkannya untuk menarik perhatian betina. Uniknya, semakin banyak mata atau corak berbentuk mata pada bulunya, semakin besar kemungkinan ia dipilih oleh merak betina. Selain itu, meskipun terlihat berat, bulu ekor merak tidak menghambat kemampuan terbangnya. Mereka masih bisa terbang dalam jarak pendek untuk menghindari predator. Menakjubkan, bukan?